Badanile, abahlali kunye namaqela aphikisayo kuMasipala wase-Thabachwewu eMashishing eMpumalanga ngeziphumo zokungaphumeleli kokukhutshwa kukaSodolophu kunye nosomlomo balomasipala. iAfrican United Movement kunye neEFF baphakamise intshukumo yokungamthembi uSodolophu uFridah Nkadimeng kunye nosomlomo uSphiwe Matsi kuba bephanzile ukonelisa abemi balomasipala. Bakwathi uSodolophu wonyulwa ngokungekho semthethweni waze yena wanika isigqeba salapha iinkcukacha ezingekhoyo nezakho ekonyulweni kukaMatsi. Amaqela aphikisayo afuna aphume ngumnyango uSodolophu kunye nosomlomo. Bathe sisibini baziphethe dlakadlaka imali zikaMasipala kwaye baphanzile ukuhambisa iinkonzo eluntwini. Baqhube ngelithi esisibini asikwazanga ukucutha tyala lombane wakwa-Eskom, nto leyo ekhokhelele ekubeni liyokufikelela kwi-40 billion randi oko bathatha iintambo. One of the issues in point is the contract of the municipal manager. We had a 1.5 million rand compactor truck which was lost in the grounds of the municipality, and ever since then there was no report brought to council and there was no consequence management. The same municipal manager was also implicated in a forensic audit whereby more than 350 million was lost in the municipality. Eskom account which is went beyond 1 billion rand. Abahlali basahlele ethembeni lokuba ziza kujika izinto. If they were going to take out the mayor today, obviously then the current leadership in Wombethwe, I think they were going to do better when it comes to service delivery. Nothing is happening. Even if we try to call mayor, she simple answer that I don't know anything. Ukanti kusekude ukuba ziphele iingxaki zikaMatsi. Kwinyanga ephelileyo ugwetywe i-5 million randi emva kokufunyaniswa enetyala lokungcolisa umlambo wale ngingqi ngelindle.